Anui zina du tuakeu lei sa. Rasam sa zun, heleu tew zun, haibe tuakeu de lei sa. Nang ba ge pei perum, haibe ze, haimena chu lu tuakeu de lei, teimi de lei sa dai mak lu du, chige nang teimi de lei, mesui de lei, kacheube la de lei. Heleu tew le sui, chirunne peru le sui. Kêdabe nsui ga tew ra kam kau sui. Nti tik. Mâ tingme. Mâ ting ting. Du mâ ting ra hang. Lam tew tia ketei sai ni kau ya. Tingchu. Ta kezung ne, ta kezung ne. Pekam ki ne, ki long hang nreu hang le ya. Hai ka si tew buibe zu te ret gu di kau sui. Dau la lei si de. Nang a I a hezai gene Zeme ze wangkeu kau. Zeme tew ta de ra lei na nang zai du, nang tam du, nang gei du, nang chi du, nang ra du, kelei tuâ kam di lau, kelei tuâ kam lu Zeme tew ta di lau. Dau mi tau la se. Tau la. Tew chi la. Samsa ra hang sapchu di ramme, ngau da seu da. I keda keda ma kene, ko keda ma na tew hang lau. Chize Christian zai Rome gu ethic ge tau mak pe lei. Keda keda ma kena hang lei. Rome kaibe zene tew phui ra hang lei. Leu tew chi mak lu du tew ra hang lei, perimba ne king ai lei. Perimba ne king ai lei, na rau lu nziebe lau, ham na kia lu chi ra hang. King mak ra, pa leu tew dai ta di. Sam panchui ge sa ra. Sam pethau ge sa chi ra. English kai kezei chui kai ra. Zi kuâ ga kesang di chui English kai ra. English kuâ keti hai. Nangnui gu journey pui tat lei ma. Journey di le pui tat di le zo kang sui. Chi di ne journey pui tat te i tat lau nui. A gum ram ze, anui ketei na, kedei perei di chu di sai sui ze. Anui ning mi zun ra hang lam mi lei. Mâ ning mi zun ning ke lei, be du, i rang ai de lei. Hegum neu ge, hegum neu ge nang hedui kai lu, mang du tak nai hegi kai lu ze tei lu ze tat ku lei. Hegum neu ge nang tak nai hegi kai lu tei lu tat chi zene. Tat kelu ra tew zene nang tei ntip mak du la ge. Tei ntip kai zene gum ze hak ku lei. Gum neu hak kai zene tak nai hegi ze nzu zi ze tu lei. Ning chi mei. Panchui pethau, zai pampau mak du, anui ngua tâtewbe, panchui mei ke bam di lei. Mai gu mai a MLA du kuwang ra kau. MLA peu ne wang lu ze, heraset ka lu ze, anui hangpau ne pelung kie pei ni be lei pei lu lu ra kau. Rakiangna gu program mai ra MLA peu du kuwang dai mak ra kau. Hegum ge, gi teibe tak kai lu ze, pak kelu a pak ra hang te ge, keu tat ra hingge tei ntip gaibe tei hang di nzui tat kam di gum te kau sui ni. Hera hangge chize, nai ziemmena mipie hangge chize, judgment, tewbe ge nzei mak pe lam lei. Chize, kesa kerangme, zai, rakiangname lei ze, panchui sia lei. Cultural identity and etiquette. Nang zat, nang lungwangbe bam, zai nang zat gu peluî liabe, ka'nchatbe, chipatbe, nang zieme leibe chipatbe. Aipau lam benai etiquette. Social life, herua wangbe ge, kedei perei lungbe ge, telung zai, mi telung zai, kaseube lam ge chu sa ra kai lei. Anui ane, i rang katak, tele mi sima ga. Daura represent keu da. Anui ane, anui gu culture. Aize, i zieme lei, ze, de, anai ram kelu ane lam pe ne, i zieme lei, hera, ngau rau kau du bam kau sui. Zieme lei sa ra ngau rau, zi kua sa pe ra ngau rau. Hebe, anui gu cultural identity, mi ku mi le, mi puâ tei ba rang ta di ze, mi puâ gung keu. Mi puâ tei ba rang ta di ze, mi gu identity, mi ram lu bam ruage, mi ram ruage, zieme cham ru gung lu zi kua sa ra ngam kau sui. Nagaland hang he Dimapur pe kai ge, ami to, tumi to, tumi to ta ra. Zi kua ga da. Manipur keu ra ke isu khang di ne. Nang kelai di ra chak cha ra. Haflong pia gu dai be. Uthu kobi, uthu kobi, uthu kobi la dai se. Zi kua tew nei ma kau nui ze. Zieme lei bam ram ne peichi ra hing kau sui. Chize miebe, mie rape mak ke zieme di kau. Zi kua sa hagi si ra kau. I zieme lei. Ebe hagi si ra kau. Zieme. Heu kuma nang chu ramme ze nang Zeme, heu kuma Zemai, heu kuma ZEME, Zeme, chi chak ra kau. English a ga Zemai, Zeme. Zi kau sa dai ne Zeme, dai. Daulak chi du, nang gu identity. Na pi wang ge nang ram ze zi ku ra ngau ra gene. Zi peu kuna America ne dau se lei ke du. Hi, where are you from? I'm from India. Ke pe ne tak lei. Nang chu ram lau, I India me lei. So which state? Le kau state gene lau re, from Nagaland. Nagaland gene lei. Ki district ase? Le, sini, Nagaland leibe Nagamese le da. Ki district ase? Peren district. O shuk, tateu lu mo, ai da le. Peren, na zi si ka da da. Identity. Ze, miram gene du mi gu identity lamui lei. Tausiam area me lei, ta Zeme ne ki da ga Zeme. Heu kau zina ne ning aibe ge. Tausiam area me te lon rong pui tak te. Nga mi nga ma. Tausiam area ga Zeme bam kau lei lon ki pui ni tu lon ki pui tak te. Kai, nu da khang de da. Chi du daulak. Daulak pra ma mi da ga te rum bam zene rang nai. Nui lu, nui lu. Nui bam pum hang i kau. Ni ni re mi. Nui bam ke. Nui lu nui ra da, king lu king ra da. Anui gu cultural identity, lungwangbe bam, nang lungbe bam, mi kiria lungwangbe bam, mi zatme lungwangbe bam. Ndai gene nang wang ku mei, nang ndaigum lung ku mei, nang pui, nang peu, nang pau, nang paime, penui paî ni kaibe ndaigum kai ku mei, ndaigum lung ku mei, seube ze anui chî mi ra nang kau. Chize nang ne, i ne rei dai ra nang kau namai a. Anui pau paime ramme, penui paî ni kanchui chi ta dime ramme, penui paî ni ibe siabe rehei chi ta dime ramme ne, chize rei ze pengeu tew ndi ra ku ma lei. Kane, anui du namai Hera ne kedeiperei damaibe ge, nang gu culture, anui gu zai, Zeme sie, Zeme zai, Zeme puâ, Zeme tak, Zeme lui lung ze, pelui ze ndamai ma lei, kane namai anui lung dui kang ne, anui puâ, anui zat, anui telung zai ramme ze, lungchu ra hangge Hera ne ndamaibe kau lei. Chize, namai ane anui ne lung mission lung a ra kau. Zeme lei lua. Zeme ge, nang ram kelo ge, Zeme ge, nang ram kelo ge, peu nang dai kie la lau bi du chi ma. Zeme lei kat tew lau bi du tekeu ra du kau. Chigum ramme ze, anui dage lamui lei. Nang ki ria, nang ne keta zabe chi la kesang le zu, nang ki dui ma, aigum kau lei. Nang pau aigum kau lei, nang pai aigum kau lei, nang pau Hera pau aigum kau lei, seube lei, chigum na na chî nchi chiak bam ra nang kau sui. Nang sa ki dui ma, i, azang ki duime lei, neng pe nam da, na na ki duime da, nang ngam su nai, kilung kat ta, tew lei teng ki nai, kilung gum bam na, sui ning tew nai, be la ngambi, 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 koklo kena ka mai pei kum hung. Koklo na hu bi gai, a le sui. Anui dage ngam zei mak ge kangngambe. Helame pa dai, mami pa dai, zat terui. Dage. Mi kiduime lei, a dana anui hechuret wang ra kau. Aya nang, anai kiduime du nui, nang pau a, anui aigum kau da, nda anai kilung kat tew bam kau da, anai kiduime du nui, kau a kebui kun zi tewbe ki ma. Kebui nung zi tewbe ki ma, aigumme ki da. Meramme ki ma ka, heube dena, o, ndaigum se lau neu keting gu ra ke lei. Ngge lia. Tei ma ga tew lu reu ne. Chi de dau la kau sui. Gum tak tew bam lei na, chang na nang ki lungwang bam zei zu nang chi ta pa ku de lei. Heu ma ra lei. Ndaigum lungwang mei, heube zu chi ra, zai, anui Zeme ndaigum de lung kau mei, ndaikau ketew kesang ndaigum tew kau mei, zai, ndaikau kau tew mei, ndaikau tâ tew mei, ndaikau tâ tew lu ring kau mei, zai ndaigumbe puâ ze Zeme gu puâ kesang mei, ndaibe ze Zeme gu makbe mei, seube lei ze chi ra kau sui. Chigumbe chi lu ze anui lung ra lei. Naka kedeiperei dichu dibe ziegene desi ningching peu ze, alia wilia tat ze bambe luage, mâ kibe, meram gu kedi keti, mâ ibe ramme ngaube luage, mi gu cultural identity anui liapat chu lu ze lung rabe ze, mi dage wangchang lak tibe sui ramme, hela tatpe ramme dage dau lei. Hela tatpat lei na, nang kilung ne hela tatpat lei na, nang phuke Zeme phaî ra mei, kat kateri tan ra. Heleume zai, nggiang ni ne, nang puâ ze tei lu ze, special occasion ge chi ze tei lu, hera sat ka ra kau. Zeme gu nggiang ni na ngau i lang sui, ntui patbe luage. Leu siarak pui le leu i sang dai di ta kau, ’nggiang ni ne ’ntuibe ga. Anui du ze, kedeiperei gu social clubs, social organization, zai professional organization, zai online ge communities, naka anui Facebook lei, na, Instagram lei, ze kau kau lei, WhatsApp lei, ramme pezat pezat tei ze bambe gene, anui gu cultural identity ramme ze ngau ta wang di de lei. A gu phone aige la. Aige zina ramme ’ndai ki mi gu status. A gu phone ge zina chang kat ze haî chum gu contact number kai la mei. Chige i bam sia sia lu ne kedai pie, kedai pie ge. Sama, ’ngki kua pia, roko la se. Sama roko pia, roko la. Sama Hindi le pia, dang dang lim kau. La kau. Na ke du zim le du zun nai kau du ngau ma kau sui. Nang ram dua, nang a keli kau lua, mi ram gu runne tew kali kau. Lim nei ne zim lim lim lia be la. ’Nzei ma wa. Anui mi zatme du mi chaime tuan di le. Chize nang ne tuan nei a tuabe du la da. Zai social changes wangbe gene, tuan nei, tuan mak dau la se, anui mi ramme tak heli wangbe ge, heli dibe du la lei. Mi ramme tak heli bam leu du, America ge tat leu du, zai Delhi ge nang ne lungbe leu du, ’ndai ’ndai ge nang tat bambe leu du, Tamenglong ge ’nruame zeu ge kat ramme nang chia lu bambe leu su du, nang ziebe lei, be ze tew ’ngga mak him chang rabe ze, nang gu responsibility lei. Mi ramme ne nang kelei ge, ziebe pa kalua ai, ziebe pa de lei ni, ngau mi mi ngau sia la zang ma dai, heu ramme, ’nruape ne. Aia, ziebe gu ’nggiang ni na du lai, ngau mi mi ngau sia la, ramme, ’nruape ne. I ziebe lei, ai ’nggiang ni de lei, ziebe pa lei, ngau mi mi ngau sia lau. Meram ne ngau sia lei du, nang hang ngau sia lu du, a hang ai i langbe lei, di langbe lei, hege se, ngau ra kau sui. Chize anui gu cultural identity. Zai mi pau ’mpai sie, ge kibe, tew ze bambe leine ze anui sau ra mak lei. Leu raube. Ka da. Rau ra ma wi a, tipa kare lau ne ngau ka kam. Tipa ka leu mi be. Chize anui Zeme si ge tau ta dibe. Anui Zeme gu culture ne chigumbe gu culture mak lei. Anui Zeme ne heleu raube zat, ka'nggiabe zat, hesang teleu sibe zat. Ke kat chu hung chi kau. Helu ’mpui ge hang ramme lu, ’mpui mi ramme lu, tatkeu mak ge, tatkeu ra lu ’mpui ki, bam siabe suai a kateleu kau ne ting a ga dei sui. Teleu a du nu ne lu tat ku pe lak ge. KLB he kelo bamme. Kelo bamme ne kui pe ti kau sui na. Officer kibi, kibi, kibi pe ti kau. Zeme si tew ngau wang kang de lei. Kechîngme ramme lei ze, ketei ai bam ra i lei. Nangnui a mâ chi ra, nangnui ne, i ra rabe tew lau. Aibe ga i ra rabe tew ga kilung a zei mui yau, tew le zei mui yau, kilung ka mui yau de i ra rabe tew gu sui ra hang le hang. Pau hangge freedom pei ra de lei. Ketei ra lei. Mi kilung ge, mi ki rasam dam ra lei. Kechîngme Zeme ne ’nda, ’nda rasam dam ramme, temaupui rasam lei, ’nzuipui rasam lei, chigum ram lei, hênam ram du rang ai lau. Hênam ramme, anui gu fairy tales ramme chi tau de lei. Chi ramme lei ze, rang ai ze, ketei ai ze, anui sie, zai anui lungwangbe, Zeme gum se lei, herie mi tat ti se lei, rahangpeu se ze mi tat ti se lei, aigum tew ze lungwang se lei, ka'nggia ne ne gum ze heu lungwang se lei, zai mangzaube ne gum ze, kebui ’ngkeu lu ze, kelak i pat ze lungwang se lei, heube ramme, anui gu ’nrasam ramme ze pei hênam ramme chi bam rangge kilung lei dam ai ra kau lei. Chigum ramme dam ai ra ke lei. ’Nsumro, ’nsumro, ’nsumro lu. Hedui du pia ra kema, kilung du, ’nrui du gui a kema, ngiam, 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 ngiam la tak tew du ni, tak kuak chui hi. Kesa ki tra. Tewpeu le, pe gu chi ta de gu, kanzei la kai tew sung. Family ge relationship ga de kau. Kilung kangge puipeu nai pe name ngaube ga de kau sui. Pa le kun ra chi si si ra pui dum sung ngiam chi ra na kilung mai la la tew ngi ge kelu zit. Chize anui dage practice tew lamui de lei. Hera du chi lu, hera du pi lu ze anui lung di zai ne, chigumbe ze anui dage tat hedau mak ku lei seube ze. A dage, i ne pi wangbe luage ngaupat de lei. Kedeiperei aize, heluibo ne youth, heluibo ne hename duikang, nangnui bam tâne Satan gu keduaibe du ga ra mak lei. Pelama, heluibo ne ze Satan ne Concept ruage, dilangbe nchan dilangbe lei. Penui gu target dilangbe lei. Tewkau himchang ra. Nang gu identity tew ngga tuan ra, nang ngeu tew ngga tuan ra, nang chu tew heleu tuan ra, nang ze zero ge peikeu ra, heube ze Satan gu target lei. Chibe ziegene heluibau ne dui kang, nang heluibau ne pum hangkat tew ze lung bam lei zane, Satan ze pe gu hope nang dage la rei de lei. Satan pa kaheguibe tewphui ra nang chu nran ze nang peireigene tewphui ra nran lamui lei seube ze ngai se lau. Chî mi lau. Pehî tei mi ra, pehî tei mi makbe ge anui kelak siat tew gu lei. Pehî tei mi makbe ge anui mi pa gu de lei. Pehî tei mi makbe ziegene anui tewphui rabe ramme tewphui lak tau de lei. Pehî ze haimena hang samrap lei. Americapeu hang du, Japanpeu hang du, Ziempeu hang du, pehî mi hang du mekeu kai sua ma lei. Tatuibe meram mekeu tew la nai mekeu tew pe la lau. Tew nei na anui ne pehî tei chi mak ne lei. Pehî tei chi ra lei. Tei mi ra lei. Tingchu zei lu su ne zei mrang sui kau la mei ba zei ne. Zei lu mra mra kai di chu kama zei ne zei pei ku mai, kedai pe kai, kedai ku kai. Kau ze ramme la mei. Chi kedai pe kedai ku mra su ne zei kam kedi lu. Zei lu chu gap kene nang gu ba zei pai, nang zei kepin zun ze teleu zun ra lei. Zei, zoi, chu lu, ba zei pai, soi, da ba pui chi rei, chu lu na, la me ra hang te lu ki bro, ngam mi ngam ma se. Begin your day well by finishing your bed very well. Zei lu chu gap zene, nang zei teleu zun nai lu ze, nang zei lu rak chu gap ge, tingmik taiwangbe ge, railangbe ge nang tew mi zun nai lu ge kat lei. Nang phaî kai zun nai sa, nang samsabe du nsimbi u lei, nang lung du nsimbi u lei. Hapen dang rune kai lu pai lei sa, nang sam du herak sak tau lei. Delhi ge anui mâ lui ra wang dene, dukan ge mâ lui wang dene. Hapen kai lu ga bhaiya, michu du pi pi wang, o kang a kau kau sui. Mechum, mini kai zun lu wang mei da sa, mpau pe nang mei ne sar kau lu lau ta kau. Chize de lei. Zime pau kai lu, zime tew, tew ba, tew lu, tew kai pia ram ram ne pi rim. Peibung di lau, tat kena bi gai, tat pa pa kau sui kining ge. Hege se, pa pa kau. Ram ram ze pie nei nei, pie rim dau le. Anâu ne lei mi ne hang mi si ta le sia. Pie rim dau kau. Chize mi pau kai zun kaibe ge, ngau neibe, ngau yibe. Namrei lung ne, Zeme gu muffler tew lu, gu raki keu bi, anui gu raki gu pema pie peu ze, a hang zua dau wi mei. Namrei lung ne a chang chang mi lei. Sekula ne pei du la lei be, uis, kata lei. Tingeu te ba kan di kau sui hung. Muffler poine cheibe. Zua ra sa, hai seruk sena, pei leu mi, chang ka pei leu mi. Chi mak ka lu le, chang kereu chi a sai ni kau zang gu ze. Here, sat. So, no, pe poine seibe di chang kereu chi no, melong lu, pastor peu ti ku lu, ba lu, peu da, kai si lu, he lu de kau. Pe gu value bam rabe, anui dage lamui lei. Nang zat pua, zai nang zatme telung tak, ze pengeu tew pa kai rabe, pengeu tew ndi rabe, pelui tew ndi rabe ze, nang dage la lei. Nang ne i ne teilung aibe gene lamui lei, seube ze du i rangkiai ni lei. Raki wang lu, wane, wang tau ga, heleu kena mi kesum mi tew lu ne, mui nga lu a, mikseu rei ka za ramme la rei me heu. Pe mui nga lu a mikseu reibe ze ramme de. Raki tat ra hang pelung ge kakedabe ga kau. Wang lu ntau ai nang kau hang kakellum mi si ma lei. I mikseu reibe ra hang, ranchi hang pei lau kellum zat mak lau mi si ma lei. Mikseu reibe si mei. Raki a wang tau ai ne zeineu tingmuibe du rang kau. I zeineu ma ra hang, herasam sabe luai mi ra, hera leu tewbe ketuabe ge a lung ge deitau ai ra hangge, pei helau ze mi lung le kai a kellum ra sung. Heu rabe ke lei, ngkau, kau ki kellum mi si ta de. Wang tau kelu kellum lu ne chang le pe ni di le la rei kau. Mi dage ethics, mi gu manner gabe, he. Hera suage wang leibe ning ai ta dibe. Hera nang suage i wang da ze, zeineu ze ngui ze bam ma ra hang du, achu tew nra kai lau heube le kellum ra lei. Zai hera samsabe, hera leu tewbe zai, i luai si ra, a lung ge tew ntip ka ra, nang ne pumchi hang pei lau ki ra lei. I kababe bam du, tew nchi lau ze ki ra lei. Christian kekieme ne, raki keu ra wang zene, hemui tewbe gu necktie mui ki kung a gua kai lu ge ge se lei. Raki keu le sui lu a, pat tene chi hemui tew de, tew da lu te dai di, hemui tew ta mak lei kau. Raki lung geube luane gap lu ne hemui tew ta ta lei kau. Herui sie ge chi ze ngau se lei. Anui, Christian tewbe ge du, kedeiperei lungbe mizat me gu mengeu tewbe si chui ge du, anui ne lui ke gap la kau. Miramme ne saibe tew lei be, saibe ze. O, le sui. Anai ki a saibe tewpat ra kama. Chize, anui dage kansunbe, anui nrakpat kai rabe kannangbe chui lei. Zai, nang ne hairuage chu ze samsa ra, zai tâtew ra hang nang chu numaibe chui tew ra pat ti da sa, surrender tew su lau. Ya tewchi mak be kau lei, ya tewchi bui kau du mering ta la lei. Sa ne sam hin tew ra kau ram du la lei, su lau. Ma nang hang pei da, nang gu da nchi chiak rai pak tat ti lau. Hewai zene, mâ ta ibe tewbe kau lei. Hingbe, nang dage kesut kai dibe. Nang lung cheikeube, chize anui tew mak ra lei. Chipau tewbe luage Hera hangge tew ka'ncheube bam lei. Chizene, Hera hangge tew ndi ra hang lei ze, anui ning ai ke lei. Anui Christian ethics acheube du lamui lei, kane general etiquette ge anui chi rabe ge bambe ze. The formal manners and rules that is to mend our life, to save our life in social and professional setting. Anui herua wangbe ge, zai mi dage, mpeumi sising ze kenu ge hangkia pat time dui kang, penui tâ hang ngau dime dui kang, penui gum ze, penui dage, penui telung yibe gene, penui lungchu, penui tâtew yibe gene, penui lung katelingbe gene, lungchu ze tâtewbe ziegene, chigume pa lei. Aige kechîngme ramme ntau bambe luage, I a phaî ni du ka'nchi mak lei. Aseu lu su tatpat pe luage kechîngme hangkatne, Pastor aige ntau lau ni seu lei. Chipau luage I a lungsui ge ne kau ning tau lau. Aize I pastor tewbe, I pastor lei ze, I mâ chipeu lei ze, pa achu mbai a mak lei kane, Hera kelei ge sap lu ze, Hera gu hingnam ze, a dagene pe dage nzi wang rabe ziemmena lei, Hera ne kelang aibe, Hera gu anointed nnua kai lube ziemmena lei seube ze, Hera gu ziemmena lei seube chî lu ze, Hera du hengeu tewbe ziegene a hangge bam bai a lei. A hang bam bai aibe luage, achu hegua zeu tew aibe luage, hengeu tewbe I ngau aibe luage. Anai ram napoint ramme Delhi ge a taige haimena bu mai ze anui ngua bui tâne ngua ze bam de lei. Ngua ze bambe luage, anai ram napoint ramme a taige bambe dui kang ne, nai kat tu a zi du kupat kai mak lei. A nâu zi du kupat mak lei. Hegua tew sang, hengeu tew sang, mi mâ kanangbe sapat kai ga sapat tew mak kane du lu ra du sang mâ tat ti. Acheu ze, anai ram napoint ram du ngua lei. Pastor peu tatpat, nang mpui ntai ge mâ tâtew dau, pi du pi nrei ma. Mpau du mpau ma, mpau bi du kang ma, nang tau rane tew lup lui bam ze, nang dage Hera du hengeu tewbe ndai ge la lau seube du i neu ne lei. Nang gu pastor, nang gu deacon tatpat lei na, chize nang chi ra lei. Changbe, pe gu pastor du hengeu tewbe, hegua tewbe, kau tewbe zene laube, pe gu pastor lei, dipeu lei, be zene mak kau. Pa hangge hingnam pui wang rabe. Pa kelei ge sape, Hera kelei ge, pe peireige mâ tâtew rabe peube ziegene, hegua tewbe hengeu tewbe bam lei. Pe peu ku ra chang bamme leu du, pe pau ku rabe kau bamme leu du, pastor, ze hengeu tewbe ze ku lei. A pa, ziem gua ni gua he. A pe. Heze rei kau, kube di du ku mpei pik. Ku kam pere pe ra mei he. Ku sia rak ka rei kau. Hai ru ru na du pa lua la ra me nung tew. Pengeu tewpat kai rabe ze anui dage la lei. Pastor ne tret re ze samsa chi gum, sa, sema gum ze tret bam leu su, Hera ne pe gu rezie pei rei kau lei. Chize anui hegua ze tewchi ra. Nang pui nang peu du keu dai se. Lesi ketei tei lu ne, gi ki chi kau la lei he. Gi ki di kau lei ne ba ketu ne pin ze. Ra ki da ya, ra sa so. Gi ki di kau lei ne ba ketu e. Di bi ram lei la le, ra sa so. La rei, la rei, hang rei. La rei. Zang dui le ki chi sang gu ni na ni. Ni ba ke da dui da to ke da. Du na penui ze, penui ne kethai lu lang chu de ki ta di kau. A gi kibe, lungsia rabe pi bang number one. Ndapeu ki de sie ibe, pe pui ne rangbe kuâ pheube, rasam. Mâ gi lang ra ga di ze. Hedui ge nchai ne ra si kai lu, lang lu a. A nam ramme gau. Gi ne ga sang di e. Hedui gi lang de lei, Jisu ziegene tew lau be. A pui gau, tew sang de lei, tew de lei ze tew di ta lei lei. Nang nam du kiam mei kiam mai lau. Nang tew lak pe gi leu du mâ, gi ne ga sang di lang de lei, a bung gau lu gau. Tew mi tew lau nui, tew ngeu ra tak tew tew lau nui, tam nung tew ra mei, ra chi pum nung tew wang ra mei, mei tew ra mei. Nangnui hemi hema lau nui nam du. Gi kiu se. Gi lang, tew lak pe chi ka lang a lu a. Pui pe me lei, rei kau. Pe nam ra me lei. Mi tew lau gi lang dai si lei. Nang tew lau gi lang na, de gum tak tew nang tak tew du ra mi be nang kau ne ning ra kau. Ngki du ma nda ra ma tew du kang sui nang kau ne tew du ra kau sui. Nang tew lau gi lang. Na kai ne tak tew lu ne i program tei gu, be lung sui bam di kau sui. Tew lu ne kri ra hang kua. Gum kau da, pe chak ke be du da kau. Chize anui dage equalize tew ra hangge la. Pe pui pe peu me ne, name du kiam zun, he. I ne, rang rang lei, a si pau sui mpang kangme ring ting ge. Tak tew ru ra zene. A gi tew sia bi mai na si nang ne kelum mai lau, rang ai sui lei. Kau tew mei ga, a si nang ne kelum ze, kelum nui, ra du tok keu zun, na bei ga. Nzinai ka tew lu tew li la ke dibe gi du tew yi dai ta lei. Gi tew sia bi mai a si nang ne kelum mai lau, heu kam sui ga. Heu sua ra du ma kai lau, he lei pa ne. Heu du kesang sing e. Pa ne kelum mai ba. Tok keu zun, na, ram ne tew lak sa la bam ne ya tew yi sa yi ngeu ra hang lu. Tok keu sang ne be ga, tew sia wa ki ta di, hegi tew yi bi run, na tew kam, di di kau anui ze. Pui peu me. Napoine gi ki si lei, napoine kilung ta tew mak lei, napoine kilung ge lungchi mak lei, hebe du complain tew chi lei, lei. Nang complain tew kau mak kau. Wang gam ne nang ne tew kau. Nang pui nang peu tew nang lak tibe ramme, tew wang kam lak tibe ramme nang tew kau. Chize anui pe pui pe peu me kak du, chi ra lei. Nthau ra tat pine, nthau ra tat ku se, ngiamai dai rei. Raki tat pine, nthau ra se, ngiamai dai rei. Sunday school tat ra kane, nthau ra dai se, kunra chiu se, ngiamai dai rei. Helu tat ti sai ne, tew se ra se, ngiamai dai rei. Nribum ga tew se, ngiamai dai rei. Ngiam, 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 ngiam lu kai dibe da ga, napoine kau ibe ning chia lau gu lei. Aize anui Christian ethics, kedeiperei anui lungbe social life, kelungbe sie ge tei ntua su rabe ze, pe pi bang ge chi ramme, tew ngau ai kam di kau sui. Ana gau, nang a ra hang i peu lei. Leu ramme sang ma ning mau mau kau sui. Achu message tew wang ne, leu i, i la mei. Rahangme achu message, rahang napoine, a kinam ramme achu message ne, hang i, i la mei, i ne heube ge, leu i, heube ge penui du ngau nei lei te kau sui. Chipau di kau sui lei. Kau ngau nei da la. Leu i, hebe ngui du nrai zi ne ku kau. Ngui pipeu ngui du leu i, hang i ku mi ku ma. Ha? San chi rei. Ku mi ku ma lau. Ku me lei. Nangnui na du nggia mi nggia ma. Ha? Semrei. Kanggia ba, pe kua du pe, pe ta du ngau ku lei. A bung, a lu, hebe lei e, Manipur ge anui teibe kua da. Leu i hang i hebe lei e, anui zieme ne teibe kua de lei. Nang na du hung sa, leu i he lau. Nang lang tew lu, nang lang tew lu na, na lei pui da tew wang sa. Na hai pui da pat tu sa. Chize du anui pechui ka rune tei kau. Hang i be ga huai, pe ra se ku la ku lei. Anui dage chigumbe lei ze anui, mi kilung kang gene, kanggiabe gu luilung tak ibe manner, kahenuabe, mi zai ibe ram ze mi kilung kang ne training tew chu ke lei. Chi tew mak pei zene, anai napoine ramme, pe kai ga, cheine rahang mi, rahang mi, pe kua keli pri si, hu, tew mi! Pe ra se ku la kau sui. Kanggiabe kilung gene ketei chu mak pei ge. Chipau ze anui dage ga la lei de lei. Chize du anui tei ai mi ra lamui lei, ning ai mi ra lamui lei. Nang a tewchi bui lei nui, Nang a tew ngam dui lei nui. Nang gu result hemai sia di leu du, nang mâ kum na tew mi sang tew dau bui lei. Nang dage tewchi bui be la lei. Meramme katchi mak ne nang ne katchi di la. Nang a meramme zei bam lei chu lei nra hak kau, meram sa chu zi kau. Nang tew ngam bui kau be, nang name du nang kecheu ra lei. Nang ne, nang name du nnum tewbe ze nang name peichi lau. Kenrachi se, hema gau se, kilung rui gu mak ku se, kibiang mak ku se, hedui tau mak ku se, ei mak ku se, ei mak ku se, nang gana, king ting, nang name du kat du nnum tewbe sam kat du sa mak bi da, nang name le, nang name kat du tew ning dau ta di kau se. Hangna kakerena chia ta di kau. Chipau gene, hename ibe teipat lak tibe pi bam chu di de lei. Zai, hename penui luilung ibe, karenuabe, hegei tenaibe, desie tatbe napoine, anui dage pat lak ti de lei. Chi desie tatbe ga de daga, miphaime ni le kaizun kai ni da da, tewsiabe gu luilung pung tat ti da. Daga anui gu cultural identity le anui maintain tew ra kau ga di. Sunday mai ra ki keu ra hang phaini kaizun lu wang rabe, kelei ge, to sak, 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 sak lu ga, phuin tai ga to se. Ngoi mi ngu se lau bam se se. Bing ge pe zu sang mi lu a, sak ki ren die, sak, sak, sak lu a, meneu ti ren die, pa meneu lu i wang dai ge, peru ki ge, kunriak ra la leu le le. Nzu di kau sui. A gu meria changme nzu tat tibe ramme. Chia nui nui. Kesang sing ma. Nangnui le hera kangking nei wang lau da. Hera saibe anui rum re la da hamna. Anui dage mâ nzu tat ti rabe ze. Mâ tew kanzube gene nzu lei. Taktewbe. Taktew ngki ren su. Tew, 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 ngkeu ting, ngai du ngai sia bi gai, hang a bam ge kere, hang a ntau a. Mine mingeu ntau chang mi, ntau chang mak mi, zei ne su dai se. Chize hemui kau. Tew ngkeu lu nang tâ tew tew rabe, tew zun tew ra su, tew ngkeu ge kelu ra ki wang mui nga lu ngui bam lau, heme le mak me. Tew ngkeu git ka lu a. Nang tew tew rabe tew phui lak tie nang zei ne ba keliau chiu wang de le na chia hemui tew di kau na. Tew ngki ran su lau ngkeu ne pui de. Anui dage mâ kanzube. Chize mi karne michu riap mak pe la kau. Mi karne michu ketei ra kau, mâ ibe tew ra hangge. A sui sui le pang tit, a sui sui le pang ma. Sara chi tew tew kin ge. Nang gu memory power keu yam da tibe si ka. Chia nang ngau mak ka lei kau. Mâ leine peria kebui kage anui tei ra. Kenu ge, hegum neu ge, mâ tei lu a pak kelu ra hang tew lu ge, tew dau lak ze, siakam. Tew lu gu du mâ, ze siakam mai di lu gum ze. Mâ kanzube ge chi tew maube pa ku lei. Zai, anui gu society, zai anui gu culture, zai kedeiperei ne kakeli kesang bambe ziegene, anui luilung tak ibe Christian ethics ze lung ai rabe lei ze, anui dage lunghungbe du bam di de lei. Chi lunghung ze bambe luage, nang mâ kibe tew ze lungpai lume dui, nangnui hera ngeu dibe kandume chang lu lei. Zene mi zene ma. Zene ma mi zene ma. Dau rai na. Lu ze. Happy New Year. English. Ma ga te si lo. Happy New Year te te sa ma happy birthday te ba ko re ko. Si du anui ting la da. When you say something, please mean it. Nang mâ kelang zene, nang lung ge ning sing lu, nang lung sing ne sa lu. Happy New Year, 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 Happy New Year te lu le, meram hang hing lam zi e mak la. Chine, nang ne Happy New Year de sa, Happy New Year. Nang tingkum karchibe gene hing lam ibe leine nang dage lu tau lau. Tingkum kechi nang ringka pa da lu ze. Hera du to de lei, pe nang hang hing lam ibe wang di lau, ku. Happy birthday du chi da. Nchunai tingchuna, hangsang kia. Pezu poine, tei poine, hera kelei ge, gung alu, hang i lei, pe lei mi si ma lei. Ngiang i ne. Kedai se. Ngiang i ne tei lu, wa ram nim nim za ram la kau. Tung tung tang tang ram e. Chize. Anui. Tew ai ma ra lei. Kau tewbe laube ze, anui zat gu pua ruge ngiang ni ne ze. Dilangbe, dilangbe lei. Nangnui gu heziak paî, Zeme gu heziak paî, peri wang dezaine, miram hang pei ma ra. Teizun tei ma ra kau hang pei ma ra. Meram hang pei na, i sing teizun tei ra ba, teichi bui ra kau hang pei ra. Zai, nang heka ba ze bambe phaî ze peri de lei ze zei kam tew ma ra. Pengeu tew dasang. Heziak phaî tei lu ze table phaî tew ma ra, kemui ki ge di nambe phaî tew ma ra, aige ni bam ge, phaî ram heziak phaî ram ne decoration tew ma ra. Zinane pa lu ze heramiu dibe du ze pelui yibe hangge, dak zun da kai bi, hingbe ge da ga. Da ra ba, computer ne ngiak pa dau kau, dak ma lei dau kau sui. Anui mezat pa teibe, pengeu teibe ka ra lei. Nang ne tei lu ze sim trim, ma be lu ga ndai tew ge herangeu di lau. Anui tei sia dibe sui me ring ta nang lei. Nggiang ni dege, color habe, gibe, tikbe. Kechum lu gai. Habe gibe tikbe lamui lei. Habe gibe tikbe bam sa, anui nreime mi mechu, mechau kaibe lei ze, mi gu top lei ze, color matching bi zi ra lei. Heni ge habe gibe tikbe bam ze nreime lei ze, habe gibe tikbe ruage kat kai ra kau. Ele habe gibe tikbe, kai lu wa nreime kedat da nzai, kai lu pe zai na pa kezei ta sui. Pe gu matching. Mi phaî mi ni teibe ge, pengeu teibe rabe matching lei ze, heleume ramme, puime ram lei ze chi ra lei. Ane, heni nzin, nzin ramme ngau lei. Nzinbe, de ui zi mi ni makbe, nzinbe kedabe. Cham ramme ba, na mi ru ne, tingchu na mi gum, yi na mi gum ramme ngau lei. Zime gum pia ra lu ma lei, nrom gum lu mi du si me. Tei lau. Heleu du, zime gu function dibe, ibe sui ga, zime gu ne tei nsimrim ze pengeu tew ze tei lau. Kechîngme, ntui nsimrim ze ntui rabe, dibe, kechîngme hangbuibe tew lube ne, kedip lu ze napoint du pei ntui su lau. Name hang pege bam sa, name hang, name gu sika ze teleu zun ne lau. Name gu da ze leu zi tew su lau. Teleu zun, teleu lau. Zai, nggiang ni ne dibe nang formal tewbe, nang pi guang ntui keu chang rabe zene. Helim lim ge ntuibe nggiang ni ne cheibe kantui tak tew tu kena rei chia lu le, ngau i gua ta ni kau sui. Anui le mpeumi lu le ngau ka ku lu si ze, pang kai mak pa kai lu a. Nggiang ni ne ga ta tewbe i, pandi tew sa lube. Ziem pa lu ga mpuimi hang tew, nggiang ni ze di lang ku lei. Chize i langbe de lei. Chize pe pei lang ge ntau kau de lei. Chize ne anui zieme leibe mi giak lia kau de lei. Miramme ze pa tei na tei zun tei lau. Miramme ze pa lu tew zi tew su lau. Hengeu tew tei lau. Chi tei chi lang na nang ze pa lu ne tei lau. Paî, heni ntuibe, chipau leine ze anui teibe, formal, zai casual, pang sui si lu ze anui tei ra hangge kanang de lei si lu ze anui si lei. Haka, heruage tak tewbe. Na kechîngme sie ga, ni tak tew ngki lu ni za, tak kang ren ta, ba, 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 ngkak pe lak ke ze, ngkak pa ka lu, ketup, kenei ketup ka lu za, kuak ke ngimpi, ge lu le ra ku le nang tew ngki laube kau sui, zieme sie ge. Chigum mai nang chu a dau lu zu nang lungpum su nui. Aia, apau, apai, zieme sie tew kesang tew be rei da, be chi lu nang lungpum ma ra kau. Ane namai ane kedeiperei dichu dibe ziegene. Dichu dibe ge lung da ze, nang heruage, tanggu ze, ketew kesa kampat zene, nang ba ne tak ketum lu ne pe se da. Miramme chi lu nei ta di ku lei. Taiki ge terui pemi hung piang lei. Kangkereu mi ge ngkai ne du lu wi lei, chuk ra ramme. Terui tei ra spoon, terui tei ra mi ba ne rui kerui ma ra. Tei ta ra da. Mai ne ramme wang lei ngau. Tengki lu ni. Tak tew ra hang table ge me kar ne tua ra hang terui lei kai zun nai be. Kane ba ting lu ge rei da, masang ba kau lau a, nchi rei da. Ba ne kai ra. Pa ngan zei tun. Zai a tak si ra wang pe a ba ge tak, dui ba ting dui sa tak, kai di de ngau lu teu ngau rau sui. Ngau ma lu le ba ting ki ra le na, ba pe u chi, u chi ma, u chi ka de, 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 teu ngau rau sui pa ku kau sui lung sui ma. Lung kan chi be. Anui maintain tew ra lei. Chize tew mak ka dau la ka lei. Zai, ketew kesa kai zene, mi ka karunne, mi hang bui, buibe lu lu tew ra hangge. Leu ramme. Kai du. Heu su lau. Nang tew kam lak re pa ka si ka kau sui chize. Kechîngme da chei nang kai mak ka. Si dai lak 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 ka. Leu le tua ka tua pui ting. Yi le ram pui ting. Tei nia bi ze kala na ki dui pa ra bau. Chigum ria ga kai kau sui. Chize kechîngme ramme du nggia ze. Heleume ramme, leurom ramme tak kam du, tak kau ramme kai pa kai du, heu su lau. Mi kau runne kai ra hang table la kam mai bre ne kai dai lau, mi le, kedi te ra ni kau. I ne nchu sai lei lu cham sa dai du ba e. Nang ka runne nang tewbuibe lu lu a, tewbui ne tew lau. Nang tew kam lang sak patbe du, miramme tew dai dau ra zene, nang ba hebe rung tau ra mak lei. Terui ne tau ra lei. Chige, ka'nchibe, miramme nang ngau lu lungwangchangbe, zai nang tew kam mak patbe lei ze sia mak ze, reibe ku lei, chize tew dai lu gu lei. Heuna, tew peleube ga di daga, nang kelak yibe ku lei. Tak tew, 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 tew. Tak lang ki ki turi o, sia, nang ki tei pui lei la rei me. Tew kam lak hang ne bak lei la me. Keba hang, tei hang tekin, kepai lu pa lu lu, chang ne nang tew ra lu pa lu ba bi i di lei, tei hang nai ba hang lang tei dai rei kau sui. Tei nai ba tu kilung a tak tew, ku ke mak ke zie le, chi de. Economy lei te chi lei. Mâ tew peleu ma ra. Chak si ra lei. Zai ketew kesa kam pat kai zene, casserole. Mâ kum wang dai zena, rakiangna ki ge, village authority ki ge, tak tew ra hang kam pat zene, selim chi kua ka tak kam maibe ngau ta ra hang kagui de lei. Tak kam tewbe bung na lei. Tewlum bam rabe du la, tewlum bam ma rabe du la. Tak kambe bung ge terui kai zun lu ze meka karne nchi chat ntia ria ze lu tew ra. Tew kam lak pe pi lu chi sia mak ka bam bam rabe. Chize rakiangna ki ge lu kam, a lu ze. Tei ze standard ibe ka'nchibe zai ge, ka'ntiabe zai ge, lungni pe rabe zai ge, anui tew kelei lu ze. Rakiangname zai, kelo kesa kerangme dage i kia mai lei. Kendo ki ge thu. Tina sa keniang ka kham. Chi nang chai keniang gai lu le, chige perik ka la de sui. Mangguan tau lu, phit kai ne se. Chide na kai ne, kelung kai lu gi lang tew ne, nang pui ne tuak pa da rei kau. Tingchuam pa kai di de. Turi mi, turi ma. Tei mi, tei. Tei sang tew la da lu le ne phin tew sui. Kelung gi tew ze. Ka tenet pe, heba anui nting sang nting ra lei. Nting a lei mak na, anui an ra zei mak ra lei, mipum mang sia zei mak sia lei. Zai lungsiabe luage, ningchingbe du chang kau lei nui. Kantiabe. Le kilung a, sang ma tak tew bam. Hingbi bi lang sang bi lang lu ne kisai na pe lu. Chi le, kau ma lei kau sui. Tew chi kau. Chibung kie gu ntau ane, pe kau chi bi ra mai na, te na mezeu sia sia bi kau. Sang ma chi le mezeu sia be le kau, rei kau sui. Pre, pre, pre. Te na, ke ke ma pie, zeu pie be, kanting be bam ra lei. Kanting be bam ra lei. Nting ran tew ne na kan kat peu kenam bei ze kai ge. Tingpeu na, tingpeu nai napeu ga ge, pebung sia peu ntau ni kau. Aige, nggang ge ntau peu ze, tingpeu te la man pa ka ra mak ga, pe kau pe na tingpeu, heba tew mak gum, hengeu tew mak gum, tu rei da. Na bipeu te la pe nrei lu a, phi lu a, phiu pa ni kau. Aige na bipeu ze, rang ki ba tau ye, nang sia sia. I kau me heu. Sia na, mbia tan ra kau sui. Ui a, bata lei rei me la, ne, a pa ne ta ka lu la, ne, sa na lei wa. Chi kau me lei, pe kau pe ma, pampau chi ma le lei. Miramme hangsia rabe, heba anui tew ma ra bam ting ra kau. Chize ketew kesang chige, anui ting ra da, minute phin tibe, nthai kanthuibe, zai, tew, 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 lu, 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 ke da reme. Tuang kuibe pe ma. Burping. Chipau lei, di chu mak sang lu sui. Ru, pe kai ba, million rui ma kau ma, ma dau an rui kam ne kau he. Nchai chai ra chi chi hai chok ku lu ne hi ku lu pe ra ren da sui. Pa li ni ngai ga mram ne prop ka le na. Chi gu me len ting ra. Ne ne, mi ge ka ka ni. Sap chi ai ne. Pi tang ti ka. Lo le lo ne. Su dai rei kau. Nge ye pre ti ku lo ngau le ma ka chi de. Chi zu tew ma ra kau. Nang ba ne ka ba nang lo te bai te lo. Chigume leine ze, anui etiquette hebe ge, ke kam kau lei, mi heli hezai, rei ze tei ze, kat kat tu hegua hezeu tewbe ze, chigume leine gene lia de lei. Nang tau dam, Mame, ching ram le mâ tew seu za tew pat chi lei kau, ching ne, he, hero ne, he di de. I du ching ria zau da ne, ting a. Window ’nchui ’ntau lau ne, la pe ma ku kau sui. Te sui kau la kau. A kau ze le lu nei ma kau sui ne. Ene, miramme lu nei ma ke lei. Ene, ai ruage, ’ngkeu ’ntimbe, teguchi tewbe, zai, gutka. Chi kateleu bam i tat pie kau. Heram ramme penui ki, poine chai, chai, chai ring lu penui ki singbe, penui ram ga, ram bam ne teleu kau sui. Deikang ge rampui ne ketumba keniak, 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 keniak lu a. Chang a ne chibe peirei ze teguchi, color hangge ngiang loi lube pecheu ramme. Guchi ’ndia, dia lui tat kam ni ma. Chize color hangge ngiang lu, ngiang lu gu pecheu ri ram ze, sohuak, ka lu a tingchi pu de, pekeu keu pu kau sui. Chige, ’nrui du gui teri da, hetei du petai ’nsie da, tingmui ne, zei temang kang lu pat sie, nung nung zung ai da, napoine le petai ’nsie da, gutka tewbe ramme si lei. Nangnui tewbe ge ra chi cheu tew pat mi tew pat ma la. Chize ramba ne pat kau de. Ra chi cheu de. Hap, pekeu keu pu sui. Kau du ge chi de. Li dai ne chize, mi, ’mpiak ne biang lu, napoine ki chia lu gu ’mpiak di ne. Kera pa ga biang dui lu, bora ga su gai gu sui. Ra chi cheu tew pat ku, ’nria sap tu tew pat ku, ching sap tu tew pat ku, hegei sap tu tew pat ku. Chi lei ze tew lau be, lungsiame ramme bambe ki, kedei kak kak tingchi ya gu gu ga pu lu a, pekeu keu, deikang a kam, kam, kam lu a, rui su gu kau, niam priak le tew dau lei. Nang sat, sat, sat lu pedui kelik pe ne, pedui ze, ’nzai ti mang lu pa ku me. Mi mâ mâ tim dui reu ne. Tui sai ni. Nang a tew de lei tew la de ne chize ram ba tew de. Ram zung kan dau de lei. Ram zung dau, ram ba tew ne, a chi tew bam lei lu. Ring tiu de lei. Raki keu wang zene, raki ge sam katelumbe. Raki ge mobile kan rabe. Anai a mobile rehei da. Mobile ra ra, raki ngkau sami chi ta di di kau. Announcement raki a sam de la na seu ma mo, ya seu ma le. Mobile ge kemang ai ni kau sui. Mobile ze i kau lei nui. Heleu du nang gu manner tew nsiak kam de lei. Nang heli hezai nang lui lung tak ibe ze. I pat rabe kelei tew nsiak keu kam dibe lam lei. Chiziegene, mobile teibe peria tew lau. Nang zei ra da sa zei, nchichiak mobile nra ta de lau. Zai raki wangbe lua, raki wangbe lua. Phone wang lu du pak gu ma ra kau. Hera ne di mi nang gu phone wang, chu phone tew wangbe di lau. Ai de ni. Raki lung gene phone ti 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 ten ra pa pe le di chu mak sang kau. Hera du gua tew mak kau. Nang gu phone ngim tit ke lu a zing bam di le dau kau sui. Hera suage wangbe lua. Chize hengeu tewbe bam ra lei. Kechîngme ne nang chu mpau ai nei mi bam lu ga nang gu phone tei lu a, pi gum pi ma gum, pau gum pau ma gum. Nrei ra pa ka ga tat ti du chi ma ga di la lei. Phone tei lu tat tat kam phun kang ma riam ge ti lei ma. Chigum ramme ze pethâu mak gu lei. Henam ram hangge phone tei bui mak ge tei ra pei se lau. Mobile phone tei zene nang ki gu light tewmi kam lu mui ting ge phone ba lu tei bam ra mak ge lei. Tingkum kena kechum lung ge nang mik sia pa ku de lei chize tew zene. Chine anui social manner, herua wangbe gu heli hezai, mi kilung ge wang rabe ge, herua wangbe ge lung rabe tak ze mi kilung gene dim chu rabe lei. Mi kilung ge dim mai mi aibe ze herakiangna ge pengêudibe tewpat ku lei. Herakiangna ge pengêudibe tewpat tibe kedeime leine ne ngau lu ze, ngau i ze nchâ ze hera ngeudibe kandube chang gu lei. Chidaze ramme na nung gau, anui mi phaî mi ni teibe lei ze, panchui pa kezei ge tei zun tei ke lei. Ga kesang lei mak na, hera ngeudibe hangge nang phaî ni lei ze tei lau. Zai nang zatme, zieme lei, seube ze, nang ge tew ze, hera du tuâ ze bam lau. Zieme puâ gene hera du tuâ dau bui lei. Zieme puâ gene nang hera ngeu tew ndi ra mering ta lam mui lei. Zieme sie tew lu ze nang hera ngeu tew ndi ra du mering ta lam mui lei. Zai, hegua hezeu tewchibe, hengeu tewchibe, mi heli hezai nting chi rei chibe gene, mi karunne mi chu riap chibe gene, mâ kibe kedi kedibe ne tew lu bui lei. Chize gualui e kelei, pheu e kelei, seube rang lei. Tingtei ntie da, lesu king mi king e bi zen tuâ keu lei, seu lume, chibe lume, pung lume, ntewbe na reige. Milung chu pa ke pei hera ne rawai ze tew ntip kam be pei chang a lau. Ane kamai ra lei.